Sekarang Kristoni takut ibu kuksono subrai Yesus Kristoni mumbai hambai ya karong wila ketangkai tor subrai Yesus Kristoni mungta lobzak thong amen. Tining Good Friday sal haifano chung kaitoni nok tharo thangui girjaro khlailai maya tamhin ke hayung gunango coronavirus COVID-19 rog manjagui All India total lockdown omobai jar no chung matong nai baikha haifano tining prongo norok no nogoi tong tuitui no kaitoni krok thaisa thainei sawi khanarini hunoi ang tabuk jubalja skango phaidi chung elembang niko kathar skang ore layano ang pore nai kotma kaham luk seimani baisodai choidon simin nai Jana zorang keno Jisu chonghoro bai bak sakhe jana chukha goborok no hai huni sakha ang satok jagma sakang oyok materni noroi panda belai muchungo tam hunke ang norok no okok sawo kai torni hawo omoti panda ongya ang omo hai khete chakla apro Jisu khuri noi kai torno hambai rui hai huni sakha hin Nadi norok joto no omona nunglai di ang norok no okop sao kai toni ha phayasak ang tabuni siuno omotui ang gorbuti tainulak aphruk bo awang naoi kai tono hambai rukha akhe abono sukagui ayunui saui borong ha omo ani bahan norok ni bagui omo rujakha ano muito Salai bai keno bai keno borok no hai huni sawi akhuri no rukha akhuri rungkha kai to ani thui bai sumai kota ani omo no rungba koi otsog ruzak man thui 63 64 65 ang ore pinai Jisu no muruk mairo bono mubo munoi laika bubo buloi kha borok bini mokol khapungwe bono hai hunoi sungkha odiarisa nono sababu sadi abu haike boro bono teibo kokobang masawi lachi bang pisa porinai Jisaya chapter 53 pas ni simyang orinai piaba chini sumsok ni bagui bo sago kusa ruzakha chini saya ni bagui sebo ruzakha bini sago supragmani bagui chu ruzakha teibo busago bujakmani bagui chini sakham yarao Jungbeba no mera ro hai lama koro bai kha jungbeba no chini muchung tuike himlai kha pia subrayum chini beba sumsok no bini sago rujuina kha bosa tokja kha te usaman kha iphone abomung sasalia mera Busaro ratharjak na bagui langjak mahai te mera rok bukhmoi ranai rok ni buskango string ketong mahai ke somong safamosia bo satok jak mate bus thumjak ma bai ke langjak kha o jorao bini busong rok ni bere aborok notui sabo ansuk nai tong bo butang rogni hani norjakha hunoi ani boro rogni sumsokni baguise bini sago bujakma mari layo hunoi song kathar bible pore maro joton bawi kai to amen birsi barni horo
Subray Jisu Kristo bini sagri robai yogma terni bravo chalai bo chalai phuru bono romjagnai bono satok jagnai bono crossori buthar jagnai honi saimanui bini sagri robai paithakni yogma terni chalai phuru Subray Jisu Kristo awan nawai sakagui bagui omo ani bahansi nauni bagui ruzakha ano moi to khlaiwi omo chalai noi sawi omai kheno ruti chalai paiwi khuri nawi o khuri ni ungkha ani thui bai kai to sumai tam manse anawan sigui brau chalai nunglai pai ke kai to nolo gui brau sablai kha if mathayo brau olive hathayo sopruke bini sagri khoksa juda bono opsayo gura rona tu bui khangawo motom sui romrui hopun no kai to Buzakha, tokzakha, odierisa, nono sabo tokha, nono sabo bukha, mokol, ribai khapongui, Sukurban dinoke, Pilar Rajani buskang tlangjakha, Pilar Rajabu. Nini dera mota matong, nini kromo tamatong, nini sumsok play mota matong. Kok suminay ka, bilang raza, Jisu Kristo mo, kromo dera mo, nubya. Apru, Judea bukhak Galili bukhak ni, bugra Herod bo, Judea bukhak sa Jerusalem mo. Okay, Jisu Kristo bu Galili ni bukhak Nazareth kami ni borokba Herod ni alor horka Herod kok sungka Jisu no aipono Jisu Kristo kok thai sapono bo tam ni baguin ke Jisu Kristo se kok ipilui ani kromo kroi ani deramo kroi ang musa paklaya musa sumsok klaya me ko sejodi sawi tongkhe boyo wi tham simke nong bai ang motham jabia abani bawi se ji sayo chung nuk mo hai jine bawi se Jisu Kristo nini ani bawi se bosago kasa mano Bini bosago kasa manjak mo bai se nung bai hamgo chini hamya hamgo chunang mu mera bosano rathar jagna puru opsayo mera no ukmura tei tei tu apuru mera mung sapung lia sing ke tong mahai Subray Jisu Kristo no hani raja robai kok sungzak panago taisa sadia angoi Jisu Kristo no butharni bicar klaijakha sukurba ni dinoke bono roso zakha Israel ha ijibo sele 400 বছর klaijak 400 বছর ni lokhe kai to moksis no dami Eleni, Apuru, Faro Raja, Israel. Aipono, Kaitak ni dinoke, Abib Nisan talni, Soido tarinoke, Israel. Mera busa
Ratharui Buthoino Dugalam O Buthusilni Bakhanobra Manoi Jugalui ready Lagi Sileni Apruke Sorboni Angel Paiwi Ha Egypt Ai Kuptani Nok Wahamai Grok Okra Grok Nusuno Teiman Mata Mokrano Apru Israel Oke Mera Bakham Chauri Buthui Dugalamo Silma Bai O Thui Marini Grok Karzaka Yok Zakha Abni Bagui Osolo Waisa Abib Nisan Talni Yok Materni Nanda Yok Mater Tamni Bagui Kraila Inke Israel Ha Ijibni Sileni Mera Busa Bakham Chawi Buthui Sileni Kokma Hai Jong Tabuk Borok Manusia Robo Suitani Sileng Opalaijak Subrai Yesus Kristo Mera Basa Angui Bungnago Subrai Yesus Kristo Bahante Buthui Peran Rimobaise Junogo Sileng Manise Bagui Yesus Kristo Junogo Sangi Kroso Thui Marok No Jong Klaugano Ang payasa Nang Bagui Ang Thui Marok No Ano mo ito Ayui Bagui Tiniotsung Bono mo ito Klayui Sakramen Roksale Zarzar no oto ngoichu Jini bokhabai Subrai Yesus Kristo Cross hili Manobani Kalbari hakai Obo thui manochung Bokhabai Sapung Kaito no chini bokhabai Amya saya rono kiri Kaito no muito klai ui Bono lobui Bini samung Tangoichu Kaito payasa Bono Maisari Tongmani Nango Semai kasamo Skaito Bini Israel Rogbai Semai tanglai mani Sinai Hatayo brau Sakaito Semai tanglai moke Thui bai Brau semai tanglayo Malmatan Thui bai Tabuk Semai kata lole Subrai Yesus Kristo Ini Thui Semai kata Bagui O semai kata Kami bagui mapai Nung bai Kamo lama Manani Kaito Semai kata Se Ini Thui Apa ni bagui na bo Nini ani pab no rujui Bini pikungo Bini busago rujui nawe Kalbari hatai kroso Ono buzak mobai, tokzak mobai, bot hui mobai se. Asim sanai, narozong, ono kai.